Komið sæl og blessuð og velkomin að fjölmiðla grátmúrin. Frá stúdíó Eyrarbakka færum við ykkur hinarhliðina. Mjög slæmar aukaverkanir komu fram hjá Leon Litla eftir að hafa látið í heildina 8 bólusetningar yfir sig ganga, hina 6-földu bólusetningu og 2 aðrar. Foreldrarnir sem voru döðurhættir barni sitt keyrðu strákinn nær dauða en lífi á sjúkrahús. Það sem far átti sér stað nánast óskiljanlegt. Ekkert að hlusta á foreldrana, heldur voru þið sökuð að hafa misþyrmt barninu sínu. Eftir að læknarnir höfðu sinnt þeim litla, var hann tekinn af þeim og settur upptöku heimili. Móðurinn fékk einungis að hitta son sinn aftur eftir að hún lét undan kröfu dómsins að yfirgefa föður Leons og halda sig við afdráttarlaus samskiptabann. Faðirinn á hins vegar yfir höfði sér margra ára fangelsisvist vegna gruns barnamisþyrmingar. Réttilega eða ekki? Mála þessu taginu hafa skotið upp kollinum víða Evrópu á undanförnum árum. Svo virðist nefnilega að aukaverkanirnar vegna bólusetningana líkist því sem kallað hefur verið shaken baby syndrome. Samkvæmt þekktasta bólusetningagagnrýnanda Þýskalands, Angeliku Müller, sem rannsakaði þetta mál vandlega, þetta einungis upphaf mjög víðtæks hneykslismáls. Vísbending það handbók fyrir barnalækna, þar sem læknar eru hvattir til þess að kunngjöra afdráttalaust skaða af völdum bólusetninga sem misþyrmingu foreldranna, til að fela með þessu hina raunverulegu ástæður og koma ábyrðinni yfir á foreldranna. Ef þetta heiminn hrópandi óréttlætti ekki stöðvað, þurfa foreldrar bólusettra barna framvegis líka að reikna með þessari aukaverkun, forræðisviftingu og fangelsi. Við þökkum fyrir heimsóknina og hlökkum til að sjá ykkur á næstu útsendingu stúdíó Eyrarbakka.